Yo, yo, Elski Casas Vlog na to. Let's go! Elski Casas Vlog, kusina yarang kao. Gutom ka na ba? Tara, pasok ka dito. Welcome back sa my channel. This is me again. Walang kamatan again. Isi kasi sa mga gumagang bagong video at panibagong pagkuhan. For today's video ay magluluto tayo ng salmon. Ayan yung lutuin natin ngayon. With vegetable mga kakagaw. Ano pang hinintay natin? Harap na. Ngayon magagawa tayo ng sauce ng ating salmon. Para marinate natin. Mayan tayo. Lagyan natin ng lemon. Half yan. Lagyan natin ng parsley. At lagay tayo ng pabrika at asin sa kabat natin. At lagay tayo ng mustard. At lagyan natin ng fresh na cashew at fresh na isbel. Yung pang tawag ng isyan. Basta. At lagyan natin ng garlic. At ngayon, hinikus-hikus na Yo, yo, Elski Casas Vlog na to. Let's go! Elski Casas Vlog, kusina yarang kao. Gutom ka na ba? Tara, pasok ka dito. Elski Casas Vlog, di ka mabibigo. Hiwa dito, kisa dun, boom sa kawali. Amoy pa lang, panalo na, sarap lagi. Elski Casas Vlog, tandaan mo yan. Sa bawat recipe, siguradong babalikan. Sarap ng luto, parang pro. Kahit simple lang, panalo pa rin to. Tikim pa lang, solve ka na. Mapapaulit ka talaga. Like, share, subscribe agad bro. Elski Casas Vlog, itong astig, panalo. Signature line, luto ni Elski, panalo sa bawat plato. Elski Casas Vlog, Elski Casas Vlog, Elski Casas Vlog. Tara, kain na. Elski Casas Vlog, Elski Casas Vlog, Elski Casas Vlog. Tara, kain na. Bigalaw. Yo, yo, Elski Casas Vlog na to. Let's go! Elski Casas Vlog, kusina yarang kao. Gutom ka na ba? Tara, pasok ka dito. Elski Casas Vlog, di ka mabibigo. Hiwa dito, kisa dun, boom sa kawali. Amoy pa lang, panalo na, sarap lagi. Elski Casas Vlog, tandaan mo yan. Sa bawat recipe, siguradong babalikan. Sarap ng luto, parang pro. Kahit simple lang, panalo pa rin to. Tikim pa lang, solve ka na. Mapapaulit ka talaga. Like, share, subscribe agad bro. Elski Casas Vlog, itong astig, panalo. Signature line, luto ni Elski, panalo sa bawat plato. Elski Casas Vlog, Elski Casas Vlog, Elski Casas Vlog. Tara, kain na. Elski Casas Vlog, Elski Casas Vlog, Elski Casas Vlog. Tara, kain na. Bigalaw. Yo, yo, Elski Casas Vlog na to. Let's go! Elski Casas Vlog, kusina yarang kao. Gutom ka na ba? Tara, pasok ka dito. Elski Casas Vlog, di ka mabibigo. Hiwa dito, kisa dun, boom sa kawali. Amoy pa lang, panalo na, sarap lagi. Elski Casas Vlog, tandaan mo yan. Sa bawat recipe, siguradong babalikan. Sarap ng luto, parang pro. Kahit simple lang, panalo pa rin to. Tikim pa lang, solve ka na.
mapapaulit ka talaga. Like, share, subscribe agad bro. Eski Casas Vlog. Itong astig, panalo, signature line. Luto ni Eski, panalo sa bawat plato. Eski Casas Vlog. Eski Casas Vlog. Eski Casas Vlog. Tara, kain na. Yung pagkas natin hindi natin ng balatan, hindi natin harap at natin hindi natin ng kakahot ko, hindi natin Tara, kain na. Bigalero. Oh, yo. Eski Casas Vlog na to. Let's go. Eski Casas Vlog. Kusina yarang kao. Gutom ka na ba? Tara, pasok ka dito. Eski Casas Vlog. Di ka mabibigo. Hiwa dito, kisa dun. Boom sa kawali. Amoy pa lang. Panalo na. Sarap lagi. Eski Casas Vlog. Tandaan mo yan. Sa bawal recipe siguradong babalikan. Sarap ng luto. Parang pro. Kahit simple lang panalo pa rin to. Tikim pa lang. Solve ka na. Mapapaulit ka talaga. Like, share, subscribe agad bro. Eski Casas Vlog. Itong astig, panalo, signature line. Luto ni Eski, panalo sa bawat plato. Eski Casas Vlog. Eski Casas Vlog. Eski Casas Vlog. Tara, kain na. Eski Casas Vlog. Eski Casas Vlog. Eski Casas Vlog. Tara, kain na. Bigalero. Oh, yo. Eski Casas Vlog na to. Let's go. Eski Casas Vlog. Kusina yarang kao. Gutom ka na ba? Tara, pasok ka dito. Eski Casas Vlog. Di ka mabibigo. Hiwa dito, kisa dun. Boom sa kawali. Amoy pa lang. Panalo na. Sarap lagi. Eski Casas Vlog. Tandaan mo yan. Sa bawat recipe siguradong babalikan. Sarap ng luto. Parang pro. Kahit simple lang panalo pa rin to. Tikim pa lang. Solve ka na. Mapapaulit ka talaga. Like, share, subscribe agad bro. Eski Casas Vlog. Itong astig, panalo, signature line. Luto ni Eski, panalo sa bawat plato. Eski Casas Vlog. Eski Casas Vlog. Eski Casas Vlog. Tara, kain na. Eski Casas Vlog. Eski Casas Vlog. Eski Casas Vlog. Tara, kain na. Bigalero. Yo, yo. Eski Casas Vlog na to. Let's go. Eski Casas Vlog. Kusina yarang kao. Gutom ka na ba? Tara, pasok ka dito. Eski Casas Vlog. Di ka mabibigo. Hiwa dito, kisa dun. Boom sa kawali. Amoy pa lang. Panalo na. Sarap lagi. Eski Casas Vlog. Tandaan mo yan. Sa bawat recipe siguradong babalikan. Sarap ng luto. Parang pro. Kahit simple lang panalo pa rin to. Tikim pa lang. Solve ka na. Mapapaulit ka talaga. Like, share, subscribe agad bro. Eski Casas Vlog. Itong astig, panalo, signature line. Luto ni Eski, panalo sa bawat plato. Eski Casas Vlog. Eski Casas Vlog. Eski Casas Vlog. Tara, kain na. Eski Casas Vlog. Eski Casas Vlog. Eski Casas Vlog. Tara, kain na. Bigalero. Oh, yo. Eski Casas Vlog na to. Let's go. Eski Casas Vlog. Kusina yarang kao. Gutom ka na ba? Tara, pasok ka dito. Eski Casas Vlog. Di ka mabibigo. Hiwa dito, kisa dun. Boom sa kawali. Amoy pa lang. Panalo na. Sarap lagi. Eski Casas Vlog. Tandaan mo yan. Sa bawat recipe siguradong babalikan. Sarap ng luto. Parang pro. Kahit simple lang panalo pa rin to. Tikim pa lang. Solve ka na. Mapapaulit ka talaga. Like, share, subscribe agad bro. Eski Casas Vlog. Itong astig, panalo, signature line. Luto ni Eski, panalo sa bawat plato. Eski Casas Vlog. Eski
Tara, kain na. Oh, yo. SK Casas Vlog na to. Let's go. SK Casas Vlog. Kusina yarang kao. Gutom ka na ba? Tara, pasok ka dito. SK Casas Vlog. Di ka mabibigo. Hiwa dito, gisa dun. Boom sa kawali. Amoy pa lang, panalo na. Sarap lagi. SK Casas Vlog. Tandaan mo yan. Sa bawat recipe, siguradong babalikan. Sarap ng luto. Parang pro. Kahit simple lang, panalo pa rin to. Tikim pa lang, solve ka na. Mapapaulit ka talaga. Like, share, subscribe agad bro. SK Casas Vlog. Itong astig, panalo. Signature line. Luto ni SK. Panalo sa bawat plato. SK Casas Vlog. SK Casas Vlog. SK Casas Vlog. Tara, kain na. SK Casas Vlog. SK Casas Vlog. SK Casas Vlog. Tara, kain na. Oh, yo. SK Casas Vlog na to. Let's go. SK Casas Vlog. Kusina yarang kao. Gutom ka na ba? Tara, pasok ka dito. SK Casas Vlog. Di ka mabibigo. Hiwa dito, gisa dun. Boom sa kawali. Amoy pa lang, panalo na. Sarap lagi. SK Casas Vlog. Tandaan mo yan. Sa bawat recipe, siguradong babalikan. Sarap ng luto. Parang pro. Kahit simple lang, panalo pa rin to. Tikim pa lang, solve ka na. Mapapaulit ka talaga. Like, share, subscribe agad bro. SK Casas Vlog. Itong astig, panalo. Signature line. Luto ni SK. Panalo sa bawat plato. SK Casas Vlog. SK Casas Vlog. SK Casas Vlog. Tara, kain na. SK Casas Vlog. SK Casas Vlog. SK Casas Vlog. Tara, kain na. Oh, yo. SK Casas Vlog na to. Let's go. SK Casas Vlog. Kusina yarang kao. Gutom ka na ba? Tara, pasok ka dito. SK Casas Vlog. Di ka mabibigo. Hiwa dito, gisa dun. Boom sa kawali. Amoy pa lang, panalo na. Sarap lagi. SK Casas Vlog. Tandaan mo yan. Sa bawat recipe, siguradong babalikan. Sarap ng luto. Parang pro. Kahit simple lang, panalo pa rin to. Tikim pa lang, solve ka na. Mapapaulit ka talaga. Like, share, subscribe agad bro. SK Casas Vlog. Itong astig, panalo. Signature line. Luto ni SK. Panalo sa bawat plato. SK Casas Vlog. SK Casas Vlog. SK Casas Vlog. Tara, kain na. SK Casas Vlog. SK Casas Vlog. SK Casas Vlog. Tara, kain na. Yo, yo. SK Casas Vlog na to. Let's go. SK Casas Vlog. Kusina yarang kao. Gutom ka na ba? Tara, pasok ka dito. SK Casas Vlog. Di ka mabibigo. Hiwa dito, gisa dun. Boom sa kawali. Amoy pa lang, panalo na. Sarap lagi. SK Casas Vlog. Tandaan mo yan. Sa bawat recipe, siguradong babalikan. Sarap ng luto.